Sudah kah? إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد البدري. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. آمين. Al-Ihalah, bermula kalimat al-ihalah, بكسر الهمزة, dengan kasrah hamzah. الشحم الذائب, yaitu lemak yang sudah mencair. والسنيخة, dan bermula kalimat as-sanikhatu, بالنون, dengan nun, والخاء, dan kha, المعجمة, yang bertitik. وهي المتغيرة, dan yaitu yang berubah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, قال, berkata ia, لقد رأيت, sungguh aku melihat, 70 من أهل الصفة, akan 70 orang daripada ahli suffah. Nah, ada kalau kisah semalam Nabi mengiau, menyuruh Anas bin Malik, menyuruh Abu Hurairah untuk mendatangi Ashabus Suffah. Jadi jumlahnya adalah 70 orang. Nah, jadi Ashabus Suffah itu jumlahnya 70 orang. Terus banyak nih. Terus. ما منهم رجل عليه رداء. Tiada ada daripada mereka, رجل عليه, lelaki yang atasnya lelaki, رداء, memakai selendang. إما إزار, ada kalanya kain sarung, وإما كساء, dan ada kalanya kain hitam segi empat. قد ربطوا, sungguh mengikat mereka, في أعناقهم, pada leher-leher mereka, منها, daripadanya leher-leher mereka, ما يبلغ, ada sebatas sampai, نصف الساقين, separuh dua batis kaki. ومنها, dan daripadanya leher-leher mereka, ما يبلغ الكعبين, ada sebatas sampai dua mata kaki. فيجمعه, lalu mengumpulkan ia akan kain, بيده, dengan tangannya, كراهية, karena benci, أن ترى عورته, bahwa dilihat akan auratnya. رواه البخاري. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, dan diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, قالت, berkata ia, كان فراش, adalah kasur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, من أدم, daripada kulit, حشوه, yang bahan isiannya, من ليف, daripada sabut. رواه البخاري. Terus. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, dan diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhum. قال, berkata ia, كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dahulunya kami duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إذ جاء, tiba-tiba datang, رجل من الأنصار, seorang laki-laki dari kaum Ansor. فسلم عليه, maka mengucap salam atasnya. ثم أدبر الأنصاري, kemudian kembali si laki-laki Ansor. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, يا أخا الأنصار, wahai saudara Ansor, كيف أخي سعد بن عبادة, bagaimana keadaan saudaraku Sa'ad anak Ubadah? فقال, maka berkata lelaki Ansor, صالح, baik. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man ya'uduhu minkum, siapa di antara kamu yang mengunjunginya? Faqama wa qumna ma'ahu, maka Rasul berdiri dan kami juga, dan kami bangun bersamanya. Wa nahnu bid'ata asyara, dan kami berjumlah lebih 10 orang. Ma alaina ni'alun, kami tiada mengenakan sendal, wala khifafun, dan tidak mengenakan khuf, wala qalanisun, dan tidak pakai kopiah, wala qumusun, dan tidak pakai gamis. Namsyi fi tilkas sibakhi, kami berjalan pada tanah yang belum diolah. Hatta ji'nahu, sampai kami datang kepadanya nya Sa'ad anak Ubadah. Fasta'khara, maka mundur, qaumuhu, oleh kaumnya, min haulihi, dari sekitarnya. Hatta dana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabuhul ladzina ma'ahu, dan sahabat-sahabatnya yang bersamanya. Rawahul Muslim, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa an Imran ibni Husaini radhiyallahu anhuma, dan diriwayatkan oleh Imran anak Husain radhiyallahu anhum. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya bersabda Nabi, khairukum qarni, orang yang terbaik di antara kamu ialah sejaman denganku. Summal ladzina yalunahum, kemudian generasi sesudah mereka. Summal ladzina yalunahum, kemudian generasi sesudah mereka. Qala Imran, berkata Imran, fama adri qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka tiada aku tahu berapa kali Rasulullah bersabda, marrataini, dua kali, au salasan, atau tiga kali. Summa yakunu ba'dahum, kemudian adalah sesudah mereka. Khairukum qarni. Sepaling bagus kamu, nah, Imran bin Husain dulu lah. Imran bin Husain itu di dalam kitab Syarah Sittin, sidin termasuk bila dibawa ngaran sidin waktu berdoa, itu kabul doa kita. Contoh misalnya napa, bibarkati Imran bin Husain, dengan berkat Imran bin Husain, wah, itu lakas kabul. Karena Imran bin Husain ini adalah termasuk urang nang kada pernah dipisahi oleh malaikat. Jadi sidin ini ada beisi penyakit ambeien. Ambeien tu bahasa kitanya napa yo? Burit model kaya badarahan. Keluar tarus darah di burit situ. Tu ada penyakit ambeien ngarannya. Imam Syafi'i kaya itu jua ta. Nya seberataan urang-urang soleh itu ada ujian masing-masing. Inilah ujiannya, inilah ujiannya. Imam Syafi'i itu sambil belajar itu kisahnya jar sambil napa, batanai wadah di bawah, apa ngarannya nih, kursi sidin, batanai wadah, wadah, ya wadah tadi. Kenapa? Karena darah tuh titikan ke bawah. Nah, kaya itu jua Imran bin Husain. Jadi Imran bin Husain tuh kabul doa. Sidin disertai malaikat. Kenapa? Karena sidin ada bisi penyakit ambeien. Waktu itu sidin berdoa, "Ya Allah, hilangkan penyakit ambeien ulun." Kabul doa sidin. Akhirnya malaikat kada lagi bekunjung, kada lagi beelang, kada lagi bedapat. Ya nang, ujar sidin, "Ya Allah, kembaliakan penyakit ambeien ulun, yang penting ulun kawa bedapat lawan malaikat." Ya nah, akhirnya napa? Penyakit ambeien pulang, lalu bedapat lawan malaikat. Nah, itu tah. Itu Imran bin Husain. Nah, jadi bisa kita berdoa bibarakati Imran bin Husain. Nah, itu tuh di dalam kitab Syarah Sittin dah. Nah, dari Nabi, khairukum qarni. Jar Nabi, sepaling bagus kamu, ingatakanlah khairukum tuh khairan, syarran, itu maknanya adalah akhyar. Jadi syarrun itu lebih jahat. Nah, itu maknanya kada jahat aja, kada, lebih jahat. Khairum min alfi syahr lailatul qadri. Bermula Lailatul Qadar khairun apa? Lebih baik. Kada nang baik aja kada, itu khairun di mana aja, itu artinya akhyar, bimakna akhyar. Qarni, jadi jar Nabi sepaling bagus masa adalah masaku. Kemudian summal ladzi yalunahum, ikam catat masaku tu ya masa sahabat. Ikam catat masaku tu ya masa sahabat, sahabat. Summal ladzi yalunahum, kemudian urang nang mairingi mereka, ikam catat tabi'in. Summal ladzi la yalunahum, ikam catat pulang tabi'ut tabi'in. Jadi paling bagus itu masa sahabat, masa tabi'in, dan masa tabi'ut tabi'in. Nah, itu nang paling bagus. Terus. Summa yakunu ba'dahum, kemudian adalah sesudah mereka, qaumun yashhaduna, kaum yang mereka bersaksi, wala yustashhaduna, dan tidak dapat dipercaya persaksiannya. Wa yakhununa wala yu'tamanuna. Kemudian sesudah tabi'ut tabi'in, nah, ya nang bisa rusak kena ta. Bersaksi, ya kalah, khianat, bersaksi tapi saksi palsu, khianat jua pulang. Nah, itu. Terus. Dan mereka berkhianat dan tidak dipercaya. Wa yanziruna wala yufuna. Dan mereka yang bernajar dan tidak memenuhi akan nazarnya. Wa yazharu fihimus simanu, dan nampak pada tubuh mereka gemuk. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Umamah. Ini kayak, nah, di situ nang sahihnya wa yadhharu fihim as-siman. Nah, di situ ta. Karena berarti sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in itu kurus. Kenapa jadi kurus? Karena makanan tadi anu biasa-biasa aja, kada tapi membandingkan lawan makanan. Karena setelahnya itu hanya lamak, lamak-lamak kan, ya kalah. Nah, itu tuh. Terus. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, dan diriwayatkan oleh Abi Umamah radhiyallahu anhu. Jadi mana jar anunya, maka kisah nang kelebihan lapar, ya nang wa yadhharu fihim as-siman tuh. Terus. Qala, berkata Abi Umamah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya bna Adam, wahai anak Adam, innaka an tabdzulal fadla khairun laka, bahwasanya engkau, bahwa engkau memberikan kelebihan itu lebih baik laka bagi engkau. Wa an tumsikahu syarrun laka, dan bagi engkau menahan kelebihan harta itu jahat bagi engkau. Wala tulamu ala kafafin, dan tidak dicela bagi engkau atas kecukupan. Wabda biman ta'ulu, dan mulailah oleh engkau dengan orang yang wajib engkau nafakahi. Rawahu Tirmizi, diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Wa qala haditsu hasan sahihun, dan dikatakan ini hadis hasan lagi sahih. Wa an Ubaidillah bin Mihsan Al-Ansari Khatami radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan oleh Ubaidillah bin anak Mihsan Al-Ansari Khatami radhiyallahu anhu. Qala, berkata Ubaidillah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, orang yang berpagi-pagi dari kamu hal keadaan aman dari musuhnya, mu'afan fi jasadihi, yang sehat jasadnya, indahu qutu yaumihi, di sisinya makanan di harinya, faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha, maka seakan-akan dikaruniakan lahu baginya dunia dengan seluruh isinya dunia. Nah, jadi kita bersubuh-subuh musuh kadeda. Kadeda kalau kadeda perang kalau lah. Awak sehat. Kemudian nang dimakan hari itu, hari itu biar hari kena kadeda, nang dimakan hari itu ada, nya kada penting jua hari kena. Kenapa jadi kada penting hari kena? Belum tentu hidup kena isuk hari. Bisa mati, kita kada tahu ngaran umur. Hari ini hidup, hanyar terdapat jar. Oh, hanya semalamnya membaca kitab jar, sakalinya mati. Nah, ya Allah, nah, itu tuh bisa jua ya lah. Mudahan panjang umur nih lah. Nah, jadi nang penting kita hari ini nah musuh kadeda, awak sehat, makan ada, itu sudah dapat dunia dan seisinya. Nah, itu tuh. Terus. Rawahu Tirmizi wa qala haditsu hasan. Artinya bisa-bisa bersyukur aja tah. Awak ikam sehat, musuh kadeda, hari ini ada nang dimakan nah. Tuh sudah disangakan intalu sudah. Berarti ada nang dimakan nih. Itu sudah nikmat daripada Tuhan. Jangan lagi handak mencari-cari nang lain-lain, kada bersyukur ngarannya kita lawan Tuhan. Terus. Syirbuhu bi kasri sin, dengan kasroh sin, muhmalati, yang kada batitik. Ai nafsihi, yakni dirinya sendiri. Wa qila qaumuhu, dan dikatakan kaumnya. Jadi man asbaha minkum, barang siapa berpagi-pagi dari kamu, aminan, selamat daripada musuh, fi sarbihi, pada dirinya atau pada masyarakatnya. Mun masyarakat itu barangkali ya nang penjajah atau kaya itu tah, kadada penjajah, coba lihat bubuhan di Palestina mah luar biasa. Ya Allah, perjuangannya kaya itu nah. Mun kita alhamdulillah penjajah kadada, musuh kadada jua pulang. Nah itu, itu luar biasa nikmat dari Tuhan. Jadi kadada musuh tu nah luar biasa. Dunia nah, dunia itu terasa sempit apabila kita ada beisi musuh. Dunia itu terasa luas apabila kita kadada bisi musuh. Dan musuh seikung itu sudah cukup. Nah itu tuh, musuh seikung itu sudah cukup, jangan lagi ditambah-tambahi, kalau perlu kadada bisi musuh. Adapun kawan nang banyak itu kada cukup, artinya napa? Banyaki bisi kawan, kada cukup nang seikung bedua, nang 100 tuh kada cukup. Jadi kita nih lah pondok ganal. Ada ja musuh seikung nah di sini nah, kada usah gin pondok, kampung aja nah. Kampung ganal, ganal pada pondok lagi ya kalo. Ada seikung bisi musuh, iya nang rasa sempit kampung nitu tah. Rasa koler bajalan ke mana-mana, kenapa? Kalau pena terdapat lawan inya. Nah itu. Tetapi apa ngarannya, kampung nang ganal, amun ada beisi apa, kawan, itu terasa sempit, terasa luas ya Allah, terasa luas. Rumah nang sempit tah, tapi banyak kawan di situ, uma terasa luas. Terus. Wa an Abdillah bin Amri, dan diriwayatkan oleh Abdullah Amri bin As radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallam, qala, bersabda, qad aflaha man aslama, sungguh beruntung orang yang masuk Islam, wa kana rizquhu kafafan, dan rizkinya, dan adalah rizkinya dicukupkan, wa qanna'ahullahu bima atahu, dan Allah memberi dia sifat qanaah dengan perkara yang Allah datangkan akan dia. Al-qanaah kanzun la yafna, jar Nabi. Qanaah itu adalah pembendaharaan nang kada bakalan habis. Nah itu tah. Lawannya qanaah adalah rakus. Urang nang merdeka, ni kan merdeka seberataan nih. Urang nang merdeka itu dengan sikap rakus akan menjadi budak. Urang merdeka dengan sikap rakus, rakus kada cukup dengan apa nang ada, kada meamalakan lawan panderan D'Masiv. Syukuri apa yang ada. Nah, itu kan D'Masiv dah. Au kama qala D'Masiv. Ya Allah, nah itu tuh. Nah, jadi apa tadi? Urang nang merdeka apabila inya kada qanaah atau apabila inya rakus, maka akan menjadi budak. Urang budak apabila inya qanaah, maka akan menjadi seperti raja. Qanaah tu cukup, syukuri apa nang ada aja. Kalau perlu kita melebihakan lawan orang lain, jangan katuju meminta. Tumat-tumat minta mie kawan, tumat-tumat minta es kawan, ya kalo lah. Itu hina jadinya. Kanapa jadi hina? Budak tu kan hina tah, urang merdeka tu kan mulia tah. Kanapa jadi hina? Karena inya kada qanaah. Nah itu tah. Terus. Jadi handak disayangi manusia itulah jawabannya satu. Jangan tapi berharap lawan manusia, maka kita disayangi oleh manusia. Itu tah. Jadi jangan tapi berharap lawan manusia, maka jangan tapi banyak meminta lawan manusia, maka kita akan disayangi oleh manusia. Amun kita karancakan meminta lawan manusia, ya nang kita disambatinya, uma raja pamintaan nyawa nitu jar urangnya. Pas jadi guru pulang, uma gua nyawa jar waktu memondok nitu haur mie unda tarus nang dipintai. Ya kalo lah. Es unda tarus nang dipintai. Nah, dihinakan urang kita karena kita meminta tadi. Izzul mu'min istighna'uhu anin nas. Kemuliaan urang nang baiman, ini kan urang baiman kita nih, kayapa supaya mulia? Istighna'uhu anin nas, jangan sampai meminta lawan manusia, itu kemuliaan kita. Bila kita sudah meminta lawan manusia, nah di situ am kehinaan bagi kita kena. Anu minta duit pang nukar rokok, minta duit pang, minta duit pang. Nah itu hina am kita disambat urang. Nah itu tah. Jadi pesannya adalah jangan apa, kemuliaan orang nang baiman itu menahan diri daripada meminta. Kalau perlu kita nang memberi. Wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Sahabat Nabi itu meutamakan orang lain sekalipun mereka itu memerluakan, cuma nang diutamakan orang lain. Ada kita nang penting kita diutamakan, bila kada cukup minta lawan kawan tuh kita tak. Ulang lah. Amun kita nang penting kita nang diutamakan, bila kada cukup minta lawan kawan. Nah tuh kita seharusnya kaya itu. Seharusnya kita utamakan orang lain. Nah itu tah. Baik masalah dunia, ya kalah masalah dunia pang lah. Tapi mun masalah akhirat jangan. Al-itsar fil ibadah, melebihkan orang lain. Itsar itu melebihkan. Melebihkan orang lain. Fil ibadah itu mazmum. Mazmum itu kada boleh, dicela. Tapi al-itsar fi ghairil ibadah, pada selain ibadat, selain ibadat. Nah, itu mahmud, itu dipuji. Melebihkan orang lain selain ibadah, makan misalnya tah. Anja ikam ja makan badahulu. Ini tuh kita sambil nih, sambil belajar nang kaya itu tuh nah, sambil belajar. Kalau perlu kita belajar sisa kawan itu nang kita makan. Ada nih kita pendahuluan mencari iwak nang teganal pulang. Nah, ada piring lalu ya Allah andak di hadapan. Soalnya ada pulang nang pina teganal, surung nang di hadapan wadah kawan. Adalah manusia nang kaya itulah ya Allah. Nah, itu tuh. Andak di hadapan karena teganal pang dadanya. Soalnya ada pulang nang teganal, nang nini surung pulang ke wadah kawan, andak pulang di anu, sana sanda sapit sakalinya ya Allah. Nah itu tuh, makan sangka tadi daging, soalnya sanda sapit. Nah, melebihkan orang lain tuh bagus. Tapi pada selain ibadat, mun masalah ibadat tuh kada bagus. Anja walai nyawa bakitab, unda kada bakitab gin, nyawa unda guring ja ya Allah. Nah itu jangan. Itu melebihkan jua ngarannya. Nyawa kada bakitab kah? Anja nyawa bakitab, pakai ja kitab unda. Oh, jangan nang kaya itu. Pakai ja baju unda nang kada sembahyang, jangan ya Allah. Jadi amun masalah ibadat itu jangan harus kita nang bakitab. Nah itu tah. Nah kecuali tadi masalah tasbih lawan paguruan tuh lain pulang kisahnya lawan paguruan. Ini sesama kawan. Lawan paguruan kita batasbih, guru kada batasbih, julungi guru tasbih. Lawan paguruan pulang napa lagi? Guru kada babuku, sorang babuku, julung buku. Itu bagus nang kaya itu, tapi mun lawan kakawanan jangan. Maulana kada babuku, Nabil babuku. Soalnya Nabil menjulung buku lawan Maulana, aku melihat ya nang Nabil tadiri, iya lah. Nah, itu tuh. Mun sesama kakawanan jangan mun masalah ibadat, ikam babuku, ikam ingkuti buku ikam, jangan menjulung kakawan. Kecuali badua tadi, nah, badua batatai ya kalah. Nah, itu bisa. Nah, tapi lawan guru julung buku ke guru. Lawan guru julung tasbih ke guru. Lawan guru julung sajadah ke guru. Ada ini sorang basajadah di higa, guru makam kada basajadah. Ngarannya kada baadab ngarannya. Sama tuh masalah kipas angin dah. Belajar, belajarlah tunggal dikitan. Jangan sampai sorang aja nang dapat kipas anginnya. Nah, diarahakan baastilah tulak songsong. Ya Allah, diarahkan baastilah kipas angin ke muha sorang. Biar kawan panas kah kada kah, jangan nang kaya itu tuh, kada bagus sifat nang kaya itu tuh. Kita belajar tunggal dikitan. Artinya kipas angin tuh mun kawa diarahkan ke kawan badahulu, sorang di sini kada apa-apa panas, nang penting kawan nyaman belajar, bah itu luar biasa nang kaya itu, kawa sifat nang kaya itu. Istilah makan tuh badudi-dudi ja, biar kawan dulu memilih iwak nang taganal, sorang sisa-sisanya aja. Nah itu tah luar biasa mun kawa sifat nang kaya itu ikam. Nah sudah, kemudian pulang istilah basasimpun tuh kawan badulu suruhkan basasapu ya kalah, sorang kena-kena aja ya kalah. Nah itu salah ngarannya. Itu salah ngarannya. Itu menambahakan kawan ngarannya. Kalau perlu, nah mun masalah kebersihan sorang nang badahulu. Biar kawan tuh menikmati aja kada apa-apa. Nya innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah Ta'ala itu kada menyia-nyiakan pahala urang nang baamal baibadat. Nah itu ikam basasapu itu kada disia-siakan Allah Ta'ala pahala ikam. Jadi biar ai kawan inya terkadang bisa behirian lo, bujur haul ulun tarus kada apa-apa, ikam jua nang dapat pahalanya banyak. Istilah bisi anak nih lah, istilah bisi anak nih batiga. Ya lah, istilah bisi anak batiga. Ujar nang kaka, ulun tarus ma ai pian nih menyuruh, disuruh nih. Ulun tarus nang disuruh, ading kada bisa disuruh, itu kaka nang salah ngarannya. Kaka nang bujur tu bila anu ma ai suruhi ulun aja ma ai, biar ading kada usah, ulun aja disuruhi, ini hebat. Kenapa? Semakin inya disuruhi, semakin inya berbakti, semakin jua kena anaknya berbakti lawan inya kena. Ada ini mauk mama nih, haur ulun tarus nang di apa? Disuruh. Nah, ini salah nih, kada paham nih, ini nih, kada paham. Nah, itu. Nah, itu jua aku nyuruh ya Allah, mau haur ulun tarus nang disuruh, ini kada paham. Seharusnya bilanya guru menyuruh berarti di hati guru tuh ada ikam. Nah, itu ta. Aku menyuruh berarti di hatiku ada ngaran ikam berarti. Wali menyuruh berarti di hati wali itu ada ngaran ikam, sedangkan Allah memandang kepada hati wali. Nah, di situ untungnya behadang lawan wali, khidmah lawan aulia-aulia Allah, khidmah lawan para habaib, ya kalo. Jadi jangan betutunjulan, jangan betutunjulan. Kalau perlu masalah kebersihan sorang nang bedahulu. Mun masalah kebersihan sorang nang bedahulu itu ngarannya al-itsar, ngarannya melebihkan orang lain. Nah, itu tah. Oh, dahulu sapui, sorang makan belambat-lambat aja. Sapui bedahulu. Ada kita tapaling makan becepat-cepat supaya dapat iwak nang ganal, basasapu badudi. Nah, itu kita tabaling. Seharusnya nang kaya itu makan badudi ja sorang langsung nih, nah, umbah bulikan nih, nah. Ya kalo sembahyang duha nih, nah. Nah, imamnya siapa nih imamnya nih? Ripai kah? Nah, sembahyang duha di sini, nah lah, rugi ya dari sembahyang duha. Ikam kada sembahyang duha lah. Jadi umbah nih bulikan jangan langsung keluar, sembahyang duha badahulu. Nah, umbah tuntung sembahyang duha langsung ambil sasapu. Napa tugas? Anu jar kawan kena kadada lagi nang dibarasi, kada apa-apa. Nah, itu tuh urusan inya. Nang penting sorang melaksanakan tugas bujur-bujur, belajar kaya itu belajar. Mau tuh ikam bila kaya itu jadi pemimpin kena. Bila handak nyamannya aja kada mau jadi pemimpin. Nah, itu. Jadi pamimpin tuh siap-siap uyuh, siap-siap uyuh. Tuh jadi guru Umi tuh. Umbah tuntung belajaran kubawai rapat pulang. Inya jadi pamimpin, jadi siap-siap uyuh. Nah, kaya itu jua ikam, bilanya siap uyuh, insya Allah kena kemudiannya akan jadi pamimpin. Tapi mun nang mulai sekarang katuju nyaman, handak kawan tarus nang disuruh, itu kada mungkin ikam jadi pamimpin kena, jangan harap jadi pamimpin terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Muhammadin Fadalata bani Ubaidil Al-Ansari radhiyallahu anhu. Diriwayatkan dari Muhammad Fadalah bin Ubaid Al-Ansari radhiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya telah mendengar ia akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, bersabda ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Toba liman hudiya lil Islami," sangat beruntung bagi orang yang diberi petunjuk masuk agama Islam. Wa kana aisuhu kafafan wa qani'a, dan adalah hidupnya berkecukupan dan menerima apa adanya. Rawahu Turmudzi, telah meriwayatkan itu hadis oleh Imam Turmuji. Wa qala, dan berkata ia Imam Turmuji, hadisun hasanun sohihun, hadis hasan lagi sohih. Wa anibni Abbasin radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan dari Ibni Abbas radhiyallahu anhu, qala, berkata ia Ibni Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yabitul layaliyal mutatabi'ata tawiyan, aku bermalam akan beberapa malam yang mengikuti hal keadaannya terlipat perut beliau, wa ahluhu la yajiduna asyaan, keluarga Rasulullah tiada menemukan mereka akan makan malam. Wa kana aksaru khubzihim khubzas sa'iri. Asya tu makan malam. Ada jar Nabi al-asya qoblal isya. Ada jar Nabi kita al-asya qoblal isya. Al-asya qoblal isya. Bermula makan malam itu sebelum sembahyang isya. Jadi makan malam dulu, hanyar sembahyang isya supaya khusyuk. Jadi makan dulu nih kaya buhan ikam nih lah. Johor tuh ya kalo, makan dulu hanyar sembahyang. Nah itu tuh. Istilahnya tuh belajar, makan dulu hanyar belajar. Jangan belajar kena jam 3 aja kawa aja makan, jangan ya nang parut gelorokan tuh kada khusyuk. Tumat-tumat cengang ke muha guru, cengang ke jam, ya Allah, cengang ke kitab segitiga bermuda. Nah itu tuh lah, bahaya segitiga bermuda nih lah. Nah jadi walhasil kulu minat thayyibat wa'malu sholiha. Makan dulu hanyar baamal soleh. Nah itu tuh. Al-asya qabla al-isya. Makan dulu hanyar sembahyang isya. Terus. Wa kana aktsaru khubzihim khubzas sya'iri, dan adanya paling banyak roti mereka roti terbuat dari gandum yang kasar. Ya. Rawahu Turmuziyyu, telah meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Turmuji. Wa qala, dan berkata ia Imam Turmuji, hadisun hasanun sahihun, hadis hasan lagi sahih. Kada kedengaran. Hadisun hasanun sahihun, hadis hasan lagi sahih. Wa an Fadalata bani Ubaidin radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan dari Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu, annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana idza shalla bin nasi, adalah ia Rasulullah apabila sembahyang ia Rasulullah dengan manusia, yakhirru rijalun, tersungkur oleh seorang laki-laki, min majaniunun. Min? Min qamatihim fi sholati, daripada berdiri mereka di dalam sembahyang, minal khososati wa hum ashabus suffah, daripada kepakiran sedangkan mereka ashabus suffah, hatta yaqula. Jadi Nabi itu sembahyang ada sahabat nang siup. Nah, amun kita lah ya, alhamdulillah kanyang parut, kadada istilah siup. Ada ini waktu sembahyang tuh nah tasungkur min qamatihim ya Allah fi shalah minal khososah, karena lapar. Khososah tuh lapar. Wa hum ashabus suffah, ya bubuhan ashabus suffah tadi. Terus. Hatta yaqula. Ada di antaranya perkataan, kada ingat lagi kunilah. Kada kawa digabung jar antara kepintaran lawan kanyang parut tuh kada kawa digabung. Antara kepintaran lawan kanyang parut tuh kada kawa digabung. Jadi bilanya handak pintar, parut tuh jangan tapi kanyang. Rancak-rancak puasa, makanya di antara penyebab-penyebab penghafalan itu ya harus puasa. Nah itu tuh. Amun nang makan tarus kada mau pintar, kada mau hafal, kebanyakan balgam, balgam nih nah, kawaya kebanyakan ya nang kada tapi mahafal lagi ta. Harus dibuangi tuh, balgam tuh harus dibuangi. Ya dengan cara bagurah ta. Wah, keluaran aku malam tadi bagurah tuh, keluaran di hidung, oh, di muntung kawaya, bah, hibak. Nah, jadi kada kawa takumpul antara kanyang lawan apa tadi? Pintar kada kawa. Urang nang rancak kanyang kada mau pintar. Makanya biasanya, tapi ada ya pang lah, tapi biasanya nang pintar tuh urang sugih kah, urang miskin kah? Urang miskin nang banyak pintar-pintar tuh urang miskin, nang sugih-sugihnya jarang pintar. Tapi ada nang pintar nang sugih. Ya lah Abu Bakar As-Siddiq, ya lah Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman. Nah itu nah banyak ya. Artinya nang pintar-pintar tuh nang sugih-sugih banyak ya, tapi lebih banyak lagi nang pintar itu adalah nang susah kayak itu tuh. Nya kebanyakan makan tuh pang, ya kalau kebanyakan makan. Terus. Hatta yaqulal a'rabu, sehingga berkata oleh orang Arab Badawi, haula'i majaniunun. Majaninu. Majaniu. Majaninu. Majaninu. Ya. Mereka itu orang yang gila. Fa idza shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka apabila telah sembahyang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insarafa ilaihim, menghadap ia Rasulullah kepada mereka ashabus suffah, faqala, maka bersabda Nabi, "Lau ta'lamuna ma lakum indallahi ta'ala." Jikalau mengetahui mereka apa-apa yang disiapkan bagi kamu di sisi Allah Ta'ala, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan, sungguh mencintai kalian bahwa mereka bertambah mereka akan Bertambah-tambah kamu, la ahbabtum, niscaya mencintai kamu bahwa bertambah-tambah kamu. Terus. Rawahu. Faqatan apa faqatan? Hah? Akan kepakiran. Terus wa hajatan? Wa hajatan, dan keperluan. Ya, terus. Rawahu Turmujiyu, telah meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Turmuji, wa qala, dan berkata oleh Imam Turmuji, hadisun sahihun, hadis yang sahih. Al-khasasatu, bermula kalimat al-khasasatu, al-faqatu wal ju'us sadidu, kepakiran dan sangat kelaparan. Nah, sudah jelas itu. Jadi intinya di antara sahabat Nabi itu Nabi pernah sembahyang. Sakalinya ada nang rabah waktu sembahyang karena lapar tadi. Karena lapar. Sampai-sampai urang mengira ini kegilaan saku jar. Waktu sembahyang rabah. Ujar Arab Badawi nih lah. Ya, lalu Nabi setelah tuntung sembahyang bepaling ke belakang. Nah, itu dah bepaling Nabi ke belakang. Jar Nabi, seandainya ikam tahu nih lah kelebihan ikam di sisi Allah, niscaya ikam handak meminta supaya lapar tarus, supaya ikam, niscaya ikam cinta bahwa bertambah-tambah kemiskinan. Seandainya tahu apa-apa nang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti ke situ gin. Wa an Abi Karimah, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Putarakan.